galaktyczna, skuta lodem przestrzeń wkrótce zapłonie w starciu tytanów, niedźwiedzia polarnego i orki. Jeden z nich dominuje na lądzie, a drugi rządzi w morskich głębinach. Obydwa gatunki to ewolucyjne arcydzieła, doskonale przystosowane do przetrwania w tym surowym środowisku. Co jednak się stanie, kiedy te dwa drapieżniki szczytowe wejdą ze sobą w konflikt? Czy surowa siła niedźwiedzia polarnego na lądzie zatriumfuje? Czy może nieporównywalna inteligencja i zabójcze umiejętności łowieckie orki przejmą kontrolę w wodzie? Oto, co się dzieje, gdy orka spotka wygłodniałego niedźwiedzia polarnego. Napisz komentarz niedźwiedź i zostaw łapkę w górę, a przypnę ci serduszko. Oglądaj do końca, żeby poznać prawdziwy sekret natury tych drapieżników. Niesamowita strategia niedźwiedzi polarnych. Niedźwiedzie polarne potrafią nie tylko bezwzględnie polować, lecz także wykazują się zadziwiającym sprytem. Wyobraźmy sobie niepokojący scenariusz. Samotny niedźwiedź polarny próbujący upolować orkę ważącą nawet 6000 kg. Gdyby mu się to udało, byłby to prawdziwy rarytas. Jak jednak jeden niedźwiedź polarny może obezwładnić tak potężną zdobycz? Odpowiedź leży w strategii. Niedźwiedzie te nie są wyłącznie nieustępliwe, są też niezwykle przebiegłe. Opracowały wręcz mrożącą krew w żyłach technikę przetrwania, którą można nazwać lodową spiżarnią. Po udanym polowaniu niedźwiedź zakopuje schwytaną ofiarę pod śniegiem, chroniąc ją przed wzrokiem rywali na później. Naukowcy zaobserwowali to zachowanie dotąd zaledwie 19 razy, ale za każdym razem wywołuje ono ciarki. Raz schowany pod śniegiem padlina staje się niemal niemożliwa do odnalezienia w bezkresnej bieli Arktyki. Jeśli niedźwiedź nie zdoła zjeść całej zdobyczy za jednym razem, zakopuje ją raz jeszcze, używając do kamuflażu wszystkiego, co znajdzie. Suchej trawy, wodorostów, czy nawet kawałków ziemi. Jest w tym ponura pomysłowość, świadcząca o niezwykłej zaradności i elastyczności niedźwiedzi w walce o byt. Możliwość włączenia orek do niedźwiedziej diety mogłaby wstrząsnąć Arktyką w posadach. Te masywne ssaki morskie, przepełnione tłuszczem i białkiem, stanowiłyby dla niedźwiedzi rzadki, ale wyjątkowo kaloryczny łup, o ile niedźwiedź zdołałby je upolować. Jak jednak mistrz lodu miałby pokonać tak silnego przeciwnika w środowisku, które nie do końca mu sprzyja? Polarna historia ewolucji. Niedźwiedzie polarne zdołały przetrwać liczne zmiany klimatyczne przez ponad 52 000 lat, wywodząc się od niedźwiedzi brunatnych w świecie, który nieustannie się przeobrażał. Jednak tempo ocieplenia Arktyki, z jakim muszą się dziś mierzyć, jest bez precedensu. Takie okrzyki zaskoczenia stają się coraz częstsze wśród badaczy i mieszkańców dalekiej północy. Cofający się lód morski oznacza znikające tereny łowieckie dla niedźwiedzi, a presja na przetrwanie wciąż rośnie. Nie chodzi już tylko o to, czy przetrwają, ale jak daleko posuną się, by zapewnić sobie pokarm. Wraz z topnieniem lodu niedźwiedzie zapuszczają się w coraz to bardziej niebezpieczne obszary. Tradycyjne łowy na foki stają się rzadsze, więc w razie potrzeby drapieżniki te zdobywają pożywienie, korzystając z nadbrzeżnych wyrzuceń zwłok wielorybów czy innych dużych morskich ssaków. Te mięsne skarbce pełne tłuszczu są kluczowe dla przeżycia w arktycznych mrozach. Niestety, to ciągle za mało. W świecie, gdzie każdy posiłek może zdecydować o życiu lub śmierci, drapieżniki szczytowe muszą się przystosować i robią to błyskawicznie. Tu właśnie pojawiają się orki. Te morskie kolosy, wypełnione tłuszczem i mięśniami, stanowią pokusę niemożliwą do zignorowania. Ale próba zapolowania na orkę to igranie z ogniem. Orki nie poddają się łatwo. To walka na śmierć i życie, w której najmniejszy błąd może skończyć się katastrofą dla niedźwiedzia. Jeśli jednak polowanie się powiedzie, nagroda jest ogromna. Unikatowe źródło pożywienia, które może pomóc przeżyć w coraz bardziej wrogiej Arktyce. Światełko w tunelu. Od lat naukowcy z niepokojem przyglądają się, jak stabilny niegdyś świat niedźwiedzi polarnych dosłownie znika spod ich łap. Rozmarzający lód, ginące foki i rosnące temperatury. Okazuje się jednak,
że w cieśninie czukockiej wydarza się coś zaskakującego. Tamtejsza populacja niedźwiedzi radzi sobie całkiem dobrze. Badania wskazują, że wokół 3000 osobników żyje tam wciąż w dostatku, mając pod dostatkiem fok. Dowodzi to niesamowitej odporności tych drapieżników i daje nadzieję na przyszłość. Nieoczekiwany arktyczny drapieżnik. W lodowej dziczy Svalbardu naukowcy wyruszyli, by rozwiązać zagadkę śmierci fok pospolitych. Zamiast tego dokonali odkrycia tak zaskakującego, że sami przecierali oczy ze zdumienia. Podczas badań tajemniczego wzrostu śmiertelności tych fok zdecydowali się przeprowadzić sekcję zwłok rekina grenlandzkiego, podejrzewając, że może on być kluczem do wyjaśnienia zagadki. Jednak to, co znaleźli w jego żołądku, nie tylko zaskoczyło, ale wręcz wbiło ich w osłupienie. Była to szczęka niedźwiedzia polarnego. Dla naukowców był to i szok, i zagadka. Niedźwiedzie polarne, drapieżniki szczytowe Arktyki rządzą na lodzie. Rekin grenlandzki to z kolei cichy, nieuchwytny olbrzym oceanicznych głębin. Te dwa światy nie powinny się przecinać, a jednak dowód pokazywał, że musiało dojść do ich spotkania. Członkowie zespołu nie mogli powstrzymać się od śmiechu, częściowo z niedowierzania, a częściowo dlatego, że to odkrycie wywracało do góry nogami ich dotychczasową wiedzę o arktycznych drapieżnikach. Największe pytanie brzmiało: jak rekin trafił na szczękę niedźwiedzia polarnego? Czy faktycznie udało mu się pokonać tego potężnego ssaka, czy może żerował na pozostałościach po zwierzęciu, które wcześniej utonęło lub było ranne i osłabione? Naukowcy wykluczali, by rekin mógł bez trudu zaatakować i pożreć żywego niedźwiedzia. Ich zdaniem niedźwiedź albo utonął, albo został wcześniej poważnie osłabiony. Odkrycie to tylko potwierdziło, że Arktyka to miejsce, w którym nawet superdrapieżniki mogą stać się czyimś łupem. Poza bezlitosnymi niedźwiedziami polarnymi Arktyka jest także domem dla kolejnego potężnego drapieżnika – orki. Obydwa gatunki władają swoimi terytoriami. Niedźwiedzie polarne są niekwestionowanymi królami lodu, a orki drapieżnikami szczytowymi w wodzie. Co się jednak dzieje, gdy ich światy się zderzają? Można śmiało powiedzieć, że to nie jest klasyczne starcie drapieżnik kontra drapieżnik. Gdy los lub natura pcha je do spotkania, zazwyczaj chodzi o ucztę zbyt dużą, by ją zignorować. Kiedy niedźwiedzie polarne głodują przez wiele dni, nie przepuszczą okazji do obfitego posiłku z ciała orki wyrzuconej na brzeg. Nie ma co się dziwić. Jedna dorosła orka ważąca nawet do 6000 kg to istny bufet. Jedz ile chcesz, mogący wyżywić do 20 wygłodniałych niedźwiedzi. Ale uwaga, to nie znaczy, że niedźwiedzie polarne zabijają żywe orki, ani że orki pływają po Arktyce, szukając niedźwiedzich przekąsek. Równowaga sił zależy od tego, gdzie dochodzi do spotkania. Na lądzie rządzą niedźwiedzie polarne. W wodzie orki są niekwestionowanymi mistrzami. Ta granica sprawia, że te drapieżniki nie polują na siebie nawzajem w sposób ciągły. Ich rzadkie interakcje mają więcej wspólnego z przetrwaniem niż z rywalizacją. Dla niedźwiedzia polarnego natknięcie się na zwłoki orki to prawdziwa wygrana na loterii, mięso pełne kalorii, cenne w surowym klimacie. Dla orek możliwość bezpośredniego starcia z niedźwiedziem jest znikoma. Chroni je przecież lodowata toń, w której niedźwiedzie polarne nie mogą ich ścigać. W bezlitosnej Arktyce liczy się wyłącznie przetrwanie, a reguły są proste. Ale to nic w porównaniu z tym, co zobaczysz zaraz. Niestety nie wszędzie jest tak optymistycznie. W wielu innych częściach Arktyki niedźwiedzie polarne walczą o przetrwanie na lodzie topniejącym dosłownie z dnia na dzień. Ten wyścig ze zmianami klimatycznymi jeszcze się nie skończył. Istnieje jednak iskierka nadziei. Dowód na to, że przy odpowiednich warunkach i zasobach niedźwiedzie potrafią zaadaptować się i przetrwać. Po nitce do niedźwiedzia. Badacze, by lepiej zrozumieć zwyczaje tych potężnych istot, wprowadzili innowacyjną metodę, która brzmi dość zabawnie. Używają brokatu. W ogrodach zoologicznych, gdzie kilka niedźwiedzi zamieszkuje wspólną przestrzeń, ciężko jest ustalić, który osobnik zostawił konkretne odchody. Dlatego naukowcy dodają do jedzenia niewielkie ilości nieszkodliwego brokatu. Przechodząc przez układ pokarmowy, brokat ozdabia odchody,
dzięki czemu można jednoznacznie wskazać, do kogo należą. Metoda ta jest szybka, skuteczna, a co ważniejsze, nie wymaga bezpośredniego kontaktu z groźnym drapieżnikiem. Równolegle badacze stają przed wyzwaniem zrozumienia drugiego drapieżnika szczytowego Arktyki orki. Obie te istoty budzą respekt. Każda na swój sposób jest panem w swojej domenie. Morskie demony prędkości. W lodowatych wodach orki królują bezapelacyjnie. Smukłe, czarno-białe sylwetki są stworzone do niesamowitej szybkości. Potrafią płynąć z prędkością przekraczającą 55 km na godzinę, co czyni je jednymi z najszybszych zwierząt w całym oceanie. Zabójcza skuteczność, imponująca siła i bezbłędny zmysł łowiecki sprawiają, że orki to postrach podmorskich krain. To zgrany zespół, który nie tylko rzuca się w pogoń za ofiarą, ale i zastawia na nią pomysłowe pułapki. Gdy na celowniku znajdą się foki czy nawet wieloryby, wspólnie przeprowadzają skoordynowany atak, używając wody jako sprzymierzeńca. Są szybkie, bezwzględne i praktycznie nie da się przed nimi uciec. Królowie lodu. Na skutej lodem tundrze Prym wiodą niedźwiedzie polarne, prawdziwi władcy Arktyki. To olbrzymy, które mogą ważyć od około 350 kg aż do niemal 1000 kg, niczym mały samochód. Potężna postura sprawia, że mało które zwierzę miałoby odwagę rzucić im wyzwanie. Białe, gęste futro nie tylko imponuje wyglądem, ale też doskonale chroni przed niewyobrażalnym zimnem. Co więcej, włosy niedźwiedzia są w środku puste, co dodatkowo zatrzymuje ciepło przy skórze. Sama skóra jest zaś czarna, by lepiej pochłaniać nieliczne promienie słońca w tych mroźnych rejonach. Z wiekiem futro nabiera żółtawej barwy swoistej blizny czasu, który spędziły rządząc w tym bezlitosnym królestwie. Wzajemny szacunek i strach. Siła orki nie wynika jedynie z brutalnej potęgi, ale z chłodnej kalkulacji i pracy zespołowej. W morskich głębinach nikt nie jest w stanie się z nimi równać. Tymczasem niedźwiedź polarny, samotny władca lodów, pod względem umiejętności łowieckich i zdolności przetrwania w skrajnych warunkach nie ma sobie równych na lądzie. Jednak gdy w grę wchodzi walka na styku tych dwóch światów, lądu i wody, może dojść do widowiskowego starcia. W wodzie orki dominują, na lodzie niedźwiedzie polarne nie mają sobie równych. Choć ich ścieżki krzyżują się dotąd rzadko, topniejąca Arktyka sprawia, że granice się zacierają, a wtedy wszystko może się zdarzyć. Zjeść albo zostać zjedzonym. W Arktyce przetrwanie jest bezlitosne. Nie ma drugich szans, nie ma miejsca na błąd, a stawka sięga nieba. Drapieżniki szczytowe, takie jak niedźwiedzie polarne, kierują się głodem i brutalnym instynktem przetrwania. Jeśli któremuś z nich uda się znaleźć w odpowiednim miejscu i czasie, dochodzi do gwałtownego starcia. W roku 2017 na wyspie Wrangla doszło do prawdziwego chaosu. Na brzeg wyrzuciło zwłoki wieloryba, a na tę ucztę rzuciło się ponad 150 niedźwiedzi polarnych. Widok był wybuchowy. Pazury migotały, kły lśniły w promieniach arktycznego słońca. W ciągu zaledwie kilku minut nawet 230 niedźwiedzi polarnych, od masywnych samców po malutkie młode, oblegało szczątki wieloryba, walcząc o swój udział w tym posiłku. Matki tulące młode trzymały się czujnie z dala od potężnych samców, które w napadzie głodu nie znały litości. Każdy niedźwiedź wiedział, że stawka jest prosta – jeść albo głodować. Niestety zagrożenia czyhają także w bezkresnym i bezlitosnym oceanie. Słowa „zabić wieloryba” mogą brzmieć jak czarny scenariusz filmowy, ale w głębinach morskich nazwa Orcinus orca jest czymś więcej niż tylko etykietą, to ostrzeżenie. Te drapieżniki nie mają litości, a kiedy polują, stawiają wszystko na jedną kartę. W dawnych czasach żeglarze patrzyli z podziwem i strachem, jak orki współpracują, żeby powalić olbrzymie wieloryby. Niektórzy nazywali je wprost zabójcami wielorybów. Ich umiejętności łowieckie przeszły do legendy, a ponura nazwa przywarła do nich na stałe. Nie dajcie się jednak zwieść tym określeniom. Orki to nie tylko nieustraszeni zabójcy, lecz także stworzenia wysoce inteligentne, strategiczne i niesamowicie skuteczne. Sama nazwa Orcinus, czyli z Królestwa Umarłych, mówi wiele o ich pozycji w przyrodzie. To prawdziwi władcy morskich głębin, a ich każdy ruch jest starannie obliczony, by przetrwać. Z łatwością odcinają ofiarę od stada, zastawiają pułapkę i atakują z błyskawiczną szybkością. Od wytwarzania fal, które strącają foki z lodu, po złożone manewry pozwalające obezwładnić większe ofiary,
Orki to siła, z którą należy się liczyć. W bezlitosnym oceanie zasada jest prosta: pokonać albo zostać pokonanym. Dla porównania, niedźwiedzie polarne to samotni łowcy, bezwzględni i panujący niepodzielnie nad swoim lodowym królestwem. Kiedy jednak pojawia się rzadki i wielki kąsek, na przykład wyrzucony na brzeg wieloryb, potrafią zaskakująco zgodnie dzielić się zdobyczą nawet z wrogimi sobie osobnikami. W dobie ocieplenia klimatu nie mają innego wyboru. Temperatury rosną, a czapy lodowe topnieją. Wzrost temperatur sprawia, że Arktyka traci niemal 1/3 pokrywy lodowej w ciągu zaledwie 50 lat. Dla niedźwiedzi polarnych oznacza to malejące tereny łowieckie i coraz trudniejszy dostęp do fok. Przetrwanie staje się wyścigiem z czasem, a desperacja popycha do nowych rozwiązań. Niedźwiedzie polarne uczą się łowić ryby w rzekach, naśladując zwyczaje innych gatunków niedźwiedzi. Jednak ocean też się zmienia. Orki, które kiedyś trzymały się z dala od skutej lodem Arktyki, teraz śmiało przesuwają się coraz dalej na północ, zajmując wody do niedawna niedostępne. W takiej sytuacji napięcie rośnie. W obliczu kurczących się zasobów i ostrej konkurencji Arktyka zmienia się w śmiertelne pole bitwy. Głodne i osłabione niedźwiedzie polarne mogą zacząć postrzegać orki jako łup. W końcu osamotniona lub wyczerpana orka staje się atrakcyjnym celem. Zderzenie tych dwóch potężnych drapieżników jest nieuniknione. Każdy walczy o przetrwanie, a zwyciężyć może tylko jeden. Niemniej są miejsca, które dodają tej rozgrywce jeszcze bardziej makabrycznego wymiaru, na przykład Zatoka Hudsona, gdzie lodowy uścisk i wąskie przesmyki tworzą dodatkowe zagrożenia. Od 11 miesiąca roku do 7 miesiąca roku powierzchnia zatoki zamarza, tworząc barierę nie do pokonania dla orek. Jednak kiedy nadchodzi lato i lód znika, orki napływają masowo, zwabione obecnością zwierząt takich jak narwale. To dla nich prawdziwa uczta. Potem jednak wraca zima, wszystko ponownie zamarza, a orki zostają uwięzione, niezdolne do przebicia się przez gęstniejący lód, skazane na powolną walkę o każdy haust powietrza. W pewnej chwili grupa orek potrafi krążyć wokół jedynego otworu w lodzie, który staje się ich jedynym źródłem tlenu. Taka sytuacja przyciągnęła setki mieszkańców pobliskiej miejscowości Huac w północnym regionie Quebec, by obserwowali wysiłki walczących o życie ssaków. Jeśli orki nie wydostaną się stamtąd, zanim lód całkowicie się zamknie, czeka je śmierć. Wtedy do akcji wkraczają niedźwiedzie polarne. Głodne, z wyostrzonym wzrokiem, wyczuwają słabość ofiar. Zimowa pułapka staje się dla nich niepowtarzalną okazją, by uderzyć. W Arktyce jedno jest pewne: tragiczny los jednego gatunku często staje się szansą dla innego. Tu każda forma życia musi walczyć o przetrwanie na własnych warunkach. Mocarny niedźwiedź polarny to absolutny król lądów Arktyki. Te drapieżniki nie potrzebują współpracy w stadzie, są bezlitosnymi samotnikami polegającymi na surowej sile i instynkcie przetrwania. Ich najgroźniejszą bronią jest niezwykle wyostrzone powonienie, potrafiące wykryć foki ukryte głęboko pod grubymi warstwami lodu z odległości wielu kilometrów. Ich potężne łapy z miażdżącą siłą przebijają najtwardsze zamarznięte pokrywy, aby dobrać się do ofiary. O ile orki dominują w oceanie za sprawą szybkości i współpracy, o tyle na lądzie niedźwiedź polarny stanowi siłę nie do powstrzymania, imponuje czystą mocą i pierwotnym instynktem. W lodowej dziczy nie ma sobie równych. Jednak w brutalnym starciu tych tytanów zagrożenie jest absolutne. Orka, drapieżnik szczytowy w wodzie, ściga i przechytrza każdą ofiarę z zabójczą precyzją, nie pozostawiając nikogo przy życiu. Gdy jednak te morskie monstra zetkną się z lądem, układ sił się odwraca. Masywny, nieugięty i bezlitosny niedźwiedź polarny staje się prawdziwym królem Arktyki, a jego surowa siła i dzika furia czynią go najbardziej niebezpiecznym stworzeniem tundry. Orki władcy oceanów. Na tym jednak nie kończy się natura pełna okrucieństwa. Orki nie ograniczają swojej dominacji do Arktyki. Te zabójczo skuteczne stworzenia przemierzają wody od mroźnych głębin Antarktyki aż po upalne rejony mórz tropikalnych, od wschodniego Pacyfiku Północnego po wybrzeża Kalifornii i Rosji. Gdziekolwiek się pojawią, stanowią szczyt łańcucha pokarmowego, polując na wszystko, co napotkają, od ryb przez foki, aż po największe wieloryby.
Są niepowstrzymane, a ich prędkość i strategia zabójcze. Tymczasem w Arktyce swoją siłę manifestuje zupełnie inny rodzaj potęgi – niedźwiedzie polarne. Te giganty rządzą zmiennym lodem morskim, jakby były wytrawnymi wojownikami. Bezlitośnie tropią ofiary, gdy tylko zauważą ruch. Kiedy nadchodzi lato i lód zaczyna topnieć, niedźwiedzie się nie poddają. Wycofują się na wieloletni lód, byle tylko przetrwać kolejne miesiące. Każdy ich krok jest dowodem ogromnej woli życia. Te morskie niedźwiedzie nie tylko radzą sobie w najcięższych warunkach, one w nich kwitną. Od Kanady przez Alaskę, Rosję po Grenlandię, to właśnie niedźwiedzie polarne są niekwestionowanymi władcami Arktyki. Ich miażdżąca siła i niezłomna determinacja pozwalają im dominować na skutej lodem krainie. Niezwykła zdolność tropienia fok na rozległych przestrzeniach lodu czyni je najgroźniejszym drapieżnikiem lądowym. Z kolei orki siały i sieją spustoszenie w morzu. W błyskawicznym tempie atakują każdą zdobycz, która stanie na ich drodze. Lodowe i morskie taktyki polowania. To jednak głód i metody łowieckie sprawiają, że orki są tak przerażające. Działają zespołowo niczym doskonale wytrenowany oddział. Każdy członek stada odgrywa swoją rolę z imponującą precyzją. Woda wiruje przy ich błyskawicznych ruchach, gdy dopadają ofiarę. Foki niemal nigdy ich nie zauważają, a jeżeli ofiara jest większa, siła grupy i prędkość gwarantują orkom sukces. Ich ataki są skalkulowane, bezlitosne i kończą się jednym zaspokojeniem drapieżnego głodu. Niedźwiedzie polarne nie pozostają w tyle. Jako samotne drapieżniki również są bezkonkurencyjne. W surowej Arktyce patrzą zimnym wzrokiem na horyzont. Każdy mięsień mają napięty, gotowy do skoku. Ich największą bronią jest cierpliwość i zdolność cichego podchodzenia. Bezszelestnie prą przez śnieg, zostawiając minimalne ślady. Wiedzą, gdzie i jak polować na foki, a jeden nieuważny ruch ofiary wystarczy, by potężna łapa przebiła lód, chwytając bezbronną zdobycz z przerażającą dokładnością. Potęga pracy zespołowej kontra potęga samotnika. Orki żyją w zgranych grupach, liczących od 3 do 50 osobników, często dowodzonych przez samice, co daje im niezwykłą społeczną spójność. Poruszają się niczym w doskonale skoordynowanym tańcu, osaczając foki i nawet największe ssaki morskie z imponującą prędkością i siłą. W świecie podwodnej walki nikt nie może się z nimi równać. Z drugiej strony mamy polarnego samotnika, mistrza łowów na foki i bezlitosnego padlinożercę, który weźmie wszystko, co tylko wpadnie mu w łapy. Orka to umysł oceanu polujący szybko i w grupie, niedźwiedź polarny natomiast jest olbrzymem lodu, śmiertelnym zagrożeniem w bezpośrednim starciu na śniegu. Zwycięzcę wyłaniają warunki środowiska. W wodzie szala przechyla się na korzyść orki, szybka, zwinna, na swoim terenie. Niedźwiedź, choć znakomity pływak, nie jest w stanie dorównać prędkością zwinnej orce, pędzącej przez lodowate głębiny z finezją myśliwca odrzutowego. Gdy niedźwiedź polarny atakuje wieloryba, dzieje się to z reguły w chwili słabości ofiary, gdy jest uwięziona lub ranna. Wtedy drapieżnik wykorzystuje okazję i jest w stanie powalić nawet duże zwierzę. Jednak w otwartym starciu w wodzie zdrowy i szybki wieloryb jest zbyt wymagającym celem. To wyścig, którego niedźwiedź nie wygra, choćby dysponował największą siłą. Mówimy tu nie tylko o wielkich wielorybach. W oceanie niedźwiedź polarny unika nawet bezpośredniej walki z morsami, jeśli nie ma ku temu wyraźnej okazji. W Arktyce wciąż rozgrywa się pojedynek między dwoma potężnymi władcami. Na lądzie króluje niedźwiedź polarny, w wodzie orka, a topniejąca pokrywa lodowa sprawia, że granice tych światów zaczynają się przenikać, stwarzając scenę dla nieuniknionego starcia tytanów. Z kim naprawdę nie warto zadzierać? Morsy to prawdziwi giganci, potrafią osiągnąć masę nawet około 900 kg czystej siły. Ich kły, dorastające do około 1 metra, to broń, która jednym ciosem może rozerwać niedźwiedzia polarnego na strzępy. Niezależnie od tego, jak potężny jest niedźwiedź, starcie z morsami stojącymi na swoim terytorium staje się ogromnym ryzykiem. Właśnie dlatego polarny drapieżnik wybiera sprytniejszą taktykę. Jest oportunistą. Wciąż szuka najłatwiejszej zdobyczy, na przykład fok. Są niewielkie, szybkie i pozbawione kłów, więc nie stwarzają tak wielkiego zagrożenia. Po co atakować morsa, skoro można mieć bezpieczniejszy posiłek dosłownie na wyciągnięcie łapy?
Jednak zasady tej geery zmieniają się, kiedy mors jest odizolowany lub chory. Wówczas niedźwiedź polarny włącza zupełnie inny bieg. Skupia wzrok na osłabionym celu. Teraz albo nigdy. Młody czy osłabiony mors, pozbawiony kłów i pozbawiony ochrony stada, staje się idealną ofiarą. Wtedy właśnie drapieżnik rusza do akcji, gwałtownie i bez litości. Mors nie jest jednak całkowicie bezbronny. Jeżeli niedźwiedź odważy się podejść zbyt blisko, mors pokaże swoje kły, a jeśli trzeba, odsłoni również pazury. Co więcej, stado ruszy mu na ratunek przy pierwszym sygnale niebezpieczeństwa. Jeśli niedźwiedź nie wykaże się refleksem, czeka go pewna zguba. Nie ma odwrotu przed chmarą rozwścieczonych morsów. Niedźwiedź jest boleśnie świadomy, że nawet jeśli zdoła powalić osłabionego morsa, może przy tym sam przypłacić życiem. W Arktyce każda decyzja jest na wagę złota, a jeden zły krok może oznaczać brak drugiej szansy. Właśnie dlatego niedźwiedź polarny rozgrywa wszystko strategicznie. Czeka na właściwy moment, aż mors wyraźnie osłabnie i dopiero wtedy atakuje błyskawicznie. W Arktyce granica między życiem a śmiercią jest kwestią ułamków sekund. Skoro niedźwiedź polarny boi się otwartej walki z morsami, nie trudno wyobrazić sobie, jak bardzo przerażająca wydaje mu się konfrontacja z orką. Mamy tu bowiem do czynienia z zupełnie innym poziomem zagrożenia, znacznie groźniejszym niż jakikolwiek ssak obdarzony kłami. Orka ma nad nim jawną przewagę. Jest smukła, potężna i stworzona do zabójczej prędkości. To w pełni zaprojektowana maszyna do dominacji. W wodzie to teren orki. Każdy ruch jej potężnego ogona sprawia, że porusza się z przerażającą gracją i precyzją, dzięki którym staje się siłą nie do zatrzymania. Natomiast niedźwiedź polarny, choć na lądzie dysponuje ogromną mocą, byłby szaleńcem, gdyby wyzwał orkę w jej własnym żywiole. Może i myśli, że jest twardzielem z pazurami, zdolnymi przebijać lód oraz szczękami łamiącymi kości, ale w wodzie każde jego uderzenie łapą to jedynie rozpaczliwa próba zadania ciosu. Nie jest to już polowanie, tylko desperacka walka o przetrwanie. Tymczasem orka okazuje się zbyt szybka, zbyt zwinna i zbyt śmiercionośna. Jej opływowy kształt stworzony został do swobodnego ślizgu w wodzie, dzięki czemu potrafi dosłownie tańczyć wokół niedźwiedzia, całkowicie go zaskakując. Nawet największa siła polarnego drapieżnika na nic się tu zda. W wodzie jest on na głębokim, dosłownie i w przenośni, straconym polu. Paradoksalnie, mimo niewiarygodnej siły, orka wcale nie zawraca sobie głowy niedźwiedziami polarnymi. Te drapieżniki mają doskonale dopracowaną strategię. Polują na foki, ryby i nawet ogromne ssaki morskie, takie jak wieloryby, czyli na zdobycze, które znają najlepiej i na których pewnie zarabiają swój obiad. Niedźwiedzie polarne praktycznie nie pojawiają się w ich planie łowieckim. Owszem, orka z łatwością mogłaby powalić niedźwiedzia, gdyby nadarzyła się okazja, lecz zwyczajnie nie musi tego robić. Jako drapieżnik strategiczny skupia się na ofiarach gwarantujących sukces. W związku z tym, w konfrontacji o najwyższą stawkę w wodzie, niedźwiedź polarny jest na przegranej pozycji. Orka ze swoją niezwykłą wielkością, prędkością i precyzją łowiecką pozostaje niezachwianym, prawdziwym drapieżnikiem szczytowym Arktyki. Dla niedźwiedzi polarnych owe, dziury oddechowe, w lodzie to prawdziwa wygrana na loterii. Niedźwiedzie te słyną z wykorzystywania pułapek lodowych jako terenów łowieckich. W roku 2015 u wybrzeży Norwegii lód morski zaczął się topić, a grupa delfinów białonosek została uwięziona na małym skrawku otwartej wody, otoczonym grubą i nieubłaganą pokrywą lodową. Nie miały już drogi ucieczki, stały się więc bezbronnymi ofiarami. A kiedy wydawało się, że gorzej być nie może, do akcji wkroczyło stado niedźwiedzi polarnych. Momentalnie zauważyły delfiny i bez wahania przystąpiły do ataku. Przyzwyczajone do polowań na foki, natychmiast dostrzegły potencjał bezradnych delfinów i nie zwlekały ani sekundy. Ich wyostrzone zmysły podpowiedziały im, jak zbliżyć się cicho i skutecznie. Dla tych władców lodu, którzy dotąd specjalizowali się w łowach na foki, była to błyskawiczna zmiana taktyki. Wykorzystali szansę na zdobycie ofiary, której nigdy wcześniej nie mieli na celowniku. Tymczasem orki, zmuszone do przystosowania się,
zaczęły zapuszczać się coraz dalej w lodowate wody Arktyki, podejmując większe ryzyko w poszukiwaniu kolejnych zdobyczy. Ten śmiały krok może jednak okazać się zgubny, gdy spadek temperatur odetnie im drogę odwrotu i solidnie skute lodem morze uwięzi je na mieliźnie. W takiej sytuacji niedźwiedzie polarne nigdy nie przegapią okazji i natychmiast rzucą się na osłabioną ofiarę. To nie pierwszy raz, kiedy niedźwiedzie polarne wykazały się mistrzostwem w polowaniach. Od lat 80. XX wieku naukowcy obserwują, jak te drapieżniki atakują białuchy arktyczne w Kanadzie, zwłaszcza młode osobniki w pobliżu wyspy Somerset. Ostatecznie wszystko sprowadza się do cierpliwości i precyzji. Wyczekać na brzegu, uderzyć we właściwym momencie i zaciągnąć zdobycz na lód. Dla wygłodniałego niedźwiedzia polarnego białucha to prawdziwa nagroda. Bogate w składniki odżywcze mięso potrafi utrzymać go przy życiu podczas surowej arktycznej zimy. Teraz takie sceny zdarzają się coraz częściej. Topnienie i przesuwanie się pokrywy lodowej zmusza niedźwiedzie polarne do szukania nowego pożywienia i podejmowania ryzyka, na które wcześniej nie musiały się decydować. Niektórzy eksperci twierdzą, że białuchy zawsze były na ich menu. Naukowcy po prostu nie mieli okazji tego obserwować. Teraz jednak, gdy Arktyka się ociepla, a orki napierają coraz dalej na północ, sytuacja drastycznie się zmienia. Wygłodniały niedźwiedź polarny, dostrzegając stado orek z osłabionym lub rannym osobnikiem, zaatakuje bez mrugnięcia okiem. Wraz z topnieniem lodu i przekształcaniem się arktycznego krajobrazu, drogi tych dwóch potężnych drapieżników przecinają się coraz częściej. A jeśli uważacie, że to szaleństwo, w roku 2021 nagrano wstrząsający materiał pokazujący niedźwiedzia polarnego, ścigającego i zjadającego renifera. Samotny i osłabiony renifer przemierzał archipelag Svalbard w Norwegii, stając się łatwym celem. Niedźwiedź, głodny i pozbawiony dużej liczby fok, szybko go zauważył. Taka okazja nie zdarza się często, więc nie zamierzał jej wypuścić z rąk. Z zadziwiającą sprawnością ruszył w pościg za nieświadomym zagrożenia reniferem. Gdy ofiara zorientowała się w sytuacji, wpadła w panikę i rzuciła się w stronę wody, chcąc ocalić życie. Jednak niedźwiedź był tuż za nią, osiągając na lądzie prędkość nawet 25 km na godzinę, a w wodzie około 6 km na godzinę. W kilka sekund zmniejszył dzielący ich dystans. Renifer zanurkował, próbując umknąć, ale to nic nie dało. Niedźwiedź nie ustępował. Jednym zdecydowanym ruchem wbił pazury w ofiarę, zanim ta zdążyła na dobre wypłynąć. Rozpętała się krótka i gwałtowna walka, jednak siła i determinacja drapieżnika nie dały reniferowi szans. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. To jednak nie koniec historii o niedźwiedziach polarnych. Drapieżniki te mają w zanadrzu jeszcze wiele zaskakujących zachowań.